Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kita masih diberikan Allah Ta'ala taufik hidayah, masih diberikan kesehatan, masih diberikan umur yang panjang sampai hari ini masih bisa kita hadir di majelis taklim kita ini. Mudah-mudahan taufik dan hidayahnya terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Menyambung pelajaran kita minggu yang lalu, kita sudah sampai kepada kisah peristiwa perang Mu'tah. Mu'tah itu adalah ngaran satu kampung di utara Jazirah Arab atau di daerah Syam, atau disebut juga daerah Syria. Jadi kata-kata Syam lawan Syria itu sama aja. Di situ ada kota-kota nang ganal, nah ada nang halus. Jadi kalau Mu'tah ini termasuk nang halus. Adapun nang ganal itu seperti Damaskus, nah itu nang paling ganal. Termasuk Palestina, Al-Quds, termasuk Busra, karena itu kota-kota nang ganal. Tapi Mu'tah ini walaupun kampung halus, itu menjadi terkenal karena disinilah pertemuan antara dua pasukan besar, pasukan Islam yang berjumlah sekitar 3.000 orang dengan pasukan musuh. Nah, pasukan musuh ini gabungan daripada Arab tapi kada Islam, nang agamanya Nasrani, yang berada di bawah kekuasaan Romawi. Pasukan Arab ini sendiri jumlahnya 100.000, ditambah pasukan Romawi nang menolong jumlahnya kurang lebih 100.000. Jadi berarti jumlahnya adalah 200.000 melawan 3.000. Nah, jadi ini kita bayangkan aja bilangannya tuh, 3.000 melawan 200.000. Jadi tak banyak orang berapa? Tak banyak orang 197.000. Mohon bayangkan. Sebelum berangkat, orang Islam ini sudah dipadahkan oleh Nabi. Ujar Nabi, nang memimpin pamulaan adalah Zaid bin Harithah. Inilah kena nang memegang bendera. Tetapi ujar Nabi, apabila inya gugur, apabila inya tewas, apabila meninggal, maka diganti oleh Ja'far bin Abi Thalib. Apabila Ja'far pun meninggal gugur, maka dipegang bendera oleh Abdullah ibnu Rawahah. Apabila Abdullah ibnu Rawahah gugur, maka hendaklah orang Islam memilih salah satu daripada mereka untuk menjadi pemimpin. Jadi nang keempat kada ditantuakan Nabi lagi, diserahkan. Nah, lalu berangkatlah ini tadi. Sampai perjalanan itu ratusan kilometer, bahkan mungkin lebih daripada 1.000, mungkin sekitar ya, atau parak paling kada dah, parak 1.000 kilometer. Jadi jauh benar sebujurnya antara Madinah lawan Mu'tah itu. Jadi entah berapa hari itu, Allah alam, untuk perjalanannya jauh luar biasa. Dan baru ini orang berataan betunggangan. Kalau biasanya kada pernah langkap betunggangan. Walaupun sebahagian betunggangan unta, kada berataan kuda.
Kalau misal perang Badar lah, perang Badar itu nang 313 orang, itu cuma ada sekitar 70 kalau kada salah 70 unta. Nah, jadi banyak benar itu nang berjalan batis. Sampai waktu itu saikong unta itu diantaranya bertiga. Saikong unta bertiga. Tetapi bertiga tuh kada nang berbuat bertiga pang di atas unta tuh kada. Jadi bertiga itu artinya bergantian. Itu amon-amonnya kada cukup tuh kayak itu Nabi matur. Jadi bergantian tuh kada tahu pang apa saikong, cuma kita anggap sapal aja saikong gitu telah kurang lebih aja tah. Itu karena berdua berjalan, saikong dulu naik. Kayaknya menyesudah sampai waktu batas nang ditentukan, misal sapal tadi turun, naik pulang nang kedua. Dan karena sampai sapal pulang, turun pulang, naik nang ketiga. Menyesudah sampai pulang sapal, turun nang ketiga, itu dikosongakan dahulu pulang kurang lebih sapal pulang. Berarti 3 berjalan. Ada boleh langsung naik. Itu Nabi nang matur, ujar Nabi biarkan untanya istirahat juga kada nang dibawa. Angka itu cara Nabi matur. Jadi kada salah itulah Rasulullah itu waktu di Badar itu bertiga karena bagian amun kada salah nang pertama Sayyidina Ali, nang kedua Abdullah ibn Rawahah nah. Jadi lalu Nabi disuruh berdahulu. Jadi lalu naiklah Nabi nang berdua nang nyerpian wahai Rasulullah berdahulu. Nah lalu Abdullah ibn Rawahah ataupun yang lain malah sahabat ini tadi itu berpandir lawan nang kawan lawan Sayyidina Ali. Kainalah aja bilanya sampai giliran kita jangan hakun naik. Kita biarkan aja Rasulullah. Kada apa kita berjalan sampai ke Badar situ sampai ke mana kah? Kada pantas amun kita naik ujar nang saikung aku kan kada hendak juga naik. Artinya biar aja Nabi nang naik kita maklum aja lah, apalagi kita anom gitu. Nah Nabi sidin Nabi salagin tatuha kita anom umat sidin pulang kita wajar kita berjalan. Nah ketika sudah sampai batas nana tadi turun Nabi kita ajar Nabi ayo naik pulang saikong. Kada denah akunnya. Kada apa-apa wahai Rasulullah pian aja naik ke pulang kada apa-apa. Kami biasa aja sudah, kami rela, kami ikhlas enggak bahasa kita kayak itu. Napa kata-kata Nabi tah? Lastuma bi aqwa minni fil masyi walastu bi aghna minkuma fil ajri. Bukanlah kalian berdua ini lebih kuat daripada aku di dalam urusan berjalan. Artinya masalah berjalan karena menyuruh aku bertunggangan, ikam berdua berjalan, memangnya ikam lebih kuat batis daripada aku. Kada aja Nabi sama aja kemampuan kita berjalan itu kurang lebih aja, bahkan boleh jadi aku lebih sanggup, lebih kuat berjalan daripada ikam. Kemudian yang kedua, dan bukanlah aku ini walastu bi aghna minkuma fil ajri, dan bukanlah aku ini lebih terkaya daripada kalian di dalam urusan pahala. Artinya aku hendak juga pahala. Kadenang samantang aku Nabi, aku kada perlu pahala. Samantang aku Tuhan, aku kada perlu pahala. Aku hendak juga mencari pahala. Nah, maka itulah kata-kata Nabi. Lalu tapaksa nang berdua ini naik juga bagiliran. Nah, ini itu sedikit tuh kisah di dalam peperangan itu katanya itulah kebiasaan jarang maka lengkap. Nah, nang ini tadi nang lengkap itu pun entah berapa, mungkin ya sekitar 300 sampai 500 udah, sisanya tadi unta. Nah, cuma kawak lengkap tadi berataan kada denang berjalannya 3000. Tapi sekalinya berhadapan dengan berapa? Berhadapan dengan 200.000. Di dalam 200.000 itu 50.000 itu pakai kuda. Karena nang pakai kudanya luar biasa, itu banyak benar sudah bila saparapat ada kuda itu, karena kuda itu luar biasa. Ngalih dilawan kita, unta kalah apa aja kalah makinnya berjalan. Karena kuda ini jaka kaya wah ini alat perang paling mewah sudah kayak itu. Mungkin jaka wah ini zaman pesawat tempur jaka bahasa kita wah ini orang lain nggak kata kalau disasainya lagi kan kuda menyasai kayak apa, nyalaju nyokuat. An itu dari Romawi itu 50.000 itu di kurang lebih kayak itu bakuda. Nah ketika sudah sampai ke Parak Mu'tah itu, lalu orang Islam mendengar berita bahwa ternyata
kada gampang, kada dikira. Cagar tadi kan hendak mencari pasukan daripada bahasa sini aja, daripada orang Arab nang membunuh sahabat Nabi, membunuh utusan Nabi nang membawa surat, dibunuh oleh Surahbil ngaranna, seorang panglima perang. Hendak menghukum nang ini aja sekalinya salib banyakan. Lalu mereka bertahan selama kurang lebih 2 hari kada maju ke Mandak. Nang dibicarakan, mereka itu berada di dalam 2 pilihan, kayak itu aja. Jadi kita ini bingung nang mana di antara 2 pilihan ini. Apakah kita perlu memberitahu lawan Rasulullah bahwa ternyata musuh di luar perkiraan, kada dikira musuh sampai 200.000. Nah, lalu mereka hendak sebaiknya ada nang usul gitu, ada makalahan nang babulik ke Madinah menyampaikan berita kepada Rasulullah. Apakah Rasulullah kena akan mengirim bantuan tambahan tentara, atau tasarah Rasulullah apa kena perintahnya, atau kita langsung menyerang? Ini pilihan kedua. Jadi kada ada pilihan ketiga, kada ada. Jadi ini perlu juga pulang kita perhatikanlah. Ya kan kemungkinan ketiga itu kita mundur aja. Ini kada ada kisah mundur tuh kada ada. Jadi pilihannya tadi langsung kita maju sesuai rencana perintah Rasulullah yang pertama, atau kita bertahan dulu, kita menghubungi Rasulullah lalu mendengar apa berita Rasulullah. Nah, tetapi ada beberapa orang nang tuha-tuha, nang tokoh-tokoh ini nang didengar akhirnya pendapat rata-rata pendapat nang tuha-tuha ini. Di antaranya ada seseorang nang mulai perang Badar umpat. Nah, salah satunya itu ngarannya Sabit Ibnul Aqra. Ujar Sabit Ibnul Aqra, aku ini mulai pamulaan perang umpat lawan Rasulullah, yaitu mulai perang Badar. Dan bilangan itu kada pernah jadi masalah. Jangan pernah kita takutan melihat musuh banyak. Karena kalau kita perhatikan di dalam sejarah, aku seorang mengalami gitu, saban kalian perang kita mesti kalah dari jumlah. Dan kami kada pernah memikirkan itu. Di dalam pikiran kami itu 2 macam aja, amunnya menang, alhamdulillah, kemenangan besar kita dapat, amunnya kalah kita mati syahid. Jadi kada ada masalah atau kada perlu kita takutan, biarkan aja sudah, dan kita yakin aja Allah akan menolong. Nah, ini nang banyak didengar orang, termasuk Abdullah ibnu Rawaha sendiri. Nah, Abdullah ibnu Rawaha ini adalah penyair. Nah, jadi penyair Rasulullah itu ada 3 orang. Pertama Hasan bin Sabit, satu. Kemudian yang kedua Ka'ab ibnu Malik. Hasan bin Sabit, kemudian yang kedua Ka'ab ibnu Malik, kemudian yang ketiga Abdullah ibnu Rawaha. Kedudukan penyair di zaman Rasulullah, di zaman bahari, di zaman dahulu itu luar biasa penting di dalam menyampaikan informasi. Jadi kedudukan penyair itu kalau di zaman wayah ini kurang lebih seperti wartawan. Jadi penting benar dakwah dan sebagainya, itu informasi itu tersebar itu cuma melewati penyair. Artinya nang didengarakan orang, nang diperhatikan orang, nang jadi bahan pembicaraan di mana-mana itu syair. Ada wah ini kan ada berita di TV ada liputan 7, ada liputan 8. Napa apakah lagi Indonesia pagi, Indonesia siang, jangannya beberapa ngaran beritanya tuh itu nang jadi perhatian. Ada berita entertainment, ngarannya macam-macam lagi tuh. Ada surat kabar, ada YouTube, ngarannya macam-macam. Nah, itu wah ini informasi paling banyak kan jalannya wah ini. Bahkan bisa kita melewati SMS, bisa melewati apalagi pacibuk. Ada bahari satu-satunya syair. Jadi syair itu demikian penting, termasuk di dalam dakwah. Jadi orang yang menyerang Nabi itu melewati syair.
Jadi syair kemana-mana untuk menimbulkan citra buruk ngarannya gagasan Islam. Jadi ada penyair-penyair kafir. Nah itu disuruh oleh Nabi supaya disaingi. Jadi sebagaimana kayaknya ada orang menyerang agama Islam, memfitnah macam-macam, kayaknya nang bertiga inilah pulang nang melawan itu tadi, nang memperbaiki. Nah jadi nang penting tadi di zaman Nabi itu termasuk penting. Penyair itu ngarannya informatika, bahan informasi, artinya tuh zaman bahari satu-satunya bahkan atau mungkin yang terutama itu adalah penyair. Nah salah satu penyair terkenal Rasulullah tadi adalah ngarannya Abdullah ibnu Rawahah. Dan inilah yang membacakan syair. Jadi syair tadi selain informasi itu pun memberi semangat. Nah, jadi kadang-kadang bersyair di hadapan orang timbul semangat. Memang ngerti orang syair adik kita ini biar dibacakan ya kada mengerti juga ya Allah. Jadi menyenang beberapa minggu nang lalu kan ada kisah di waktu Umratul Qadha. Umratul Qadha artinya waktu umrah Nabi kita di akhir tahun ke-7 Hijriah. Nah itu nang menuntun unta Nabi di Makkah. Itu Abdullah ibnu Rawahah itu sambil bersyair. Nah, nang sambil hendak tawaf itu bersyair nang ditagur oleh Sayyidina Umar. Kenapa itu mau ke bersyair di sini? Nah, ujar Nabi biarkan. Itu syairnya itu menyakiti akan hati orang Quraisy itu lebih daripada panah mengenai jantung mereka. Nah, ini Abdullah ibnu Rawahah ini salah satu daripada penyair Nabi, salah satu daripada panglima nang ditunjuk oleh Nabi. Berangkatnya pasukan itu hari Jumat, pagi Jumat berangkat. Antarus berjalan sudah orang 3.000 ini sampai parak tengah hari. Cumanya karena sampai di luar Madinah itu kadang langsung berangkat bemandak karena persiapan macam-macam, bersusun macam-macam. Jadi parak sudah tengah hari, masih belum jauh lagi dari kota Madinah. Abdullah ibnu Rawahah itu mengiat-liat ini parak benar tengah hari sudah ini kada berapa berjumat, walaupun kami ini boleh aja kada berjumat. Nah, tetapi keingatan Rasulullah lalu bebulik ke kota Madinah. Pas orang berjumat maka umpatlah sambayang Jumat bersama lawan Nabi. Nah tuntung sambayang Jumat Nabi melihat ada Abdullah ibnu Rawahah. Lalu dikau Nabi, wahai Abdullah, kenapa ikan maka ada di sini? Maka sudah berangkat. Ujar Abdullah ibnu Rawahah, ulun bebulik hendak umpat sambayang Jumat di belakang tian. Ulun satu mata karena ulun menyusul. Nya ahli bakuda dan jarang-jarang inilah jarang-jarang dia pulang. Ini keistimewaan Abdullah ibnu Rawahah. Orang ahli syair itu biasanya kan ada istilah kita itu jiwanya itu seniman, jiwa seni. Kemudian pulang diantaranya yang diperlukan ahli penyair itu kecerdasan. Jadi orangnya mesti alim, pintar, kemudian mempunyai jiwa seni. Itu dua macam sudah, karena belum tentu orang alim pintar itu mempunyai jiwa seni, atau seniman belum tentu pintar. Ini tak kumpul. Ditambah nang ketiga, nang langka adanya, nang jarang adanya, yaitu mempunyai keterampilan berperang. Nah, ini pulangnya biasanya orangnya alim seniman. Itu kalau urusan fisik kalah. Ada ini ahli bakalahi, ahli bakuda, ahli main pedang. Nah ini kehebatannya pulang. Nah, namun biasanya orang ahli itu kada tahu urusan ilmu. Misal Khalid bin Walid misalnya itu kalau urusan bakalahi jagonya, tapi kalau urusan yang lain kada kawa umpatan. Anak ini tak kumpul Abdullah ibnu Rawahah. Nah lalu bapadah tadi ulun hendak umpat sambayang lawan pian wahai Rasulullah. Nah lalu dipadahkan Nabi bahwasanya ikam bergabung berperang setiap langkah, setiap itu ibadah jauh lebih besar daripada seluruh ibadah yang lain. Nah, ayo terus kasih bebulik ujar Nabi, jangan lagi dikalahkan dengan yang lain. Nah, lalu bergabunglah Abdullah ibnu Rawahah itu lawan sahabat-sahabat yang lain. Nah sampai tadi di Mu'tah akhirnya mereka bertemu. Nah lalu diputuskan sudah kita kada perlu lagi mengirim utusan kepada Rasulullah, sudah seadanya aja kita hadapi. Dan walaupun musuh terlalu banyak. Dan lalu nang dipercaya tadi untuk mengatur serangan, memimpin keseluruhan ini adalah nang pamulan Zaid bin Harithah. Nah lalu diaturlah oleh Zaid bin Harithah pada malam hari itu. Kayak apa caranya? Dan caranya adalah karena musuh terlalu banyak sementara kita terlalu sedikit. Amun kita berhadap-hadapan langsung,
itu kita akan kalah. Nyata aja sudah secara logika dah. 3.000 mah hadapi 200.000. Kayak apa jalannya hendak menang? Jadi caranya yang diatur oleh Zaid bin Harithah. Kita menyerang itu di waktu orang belum siap. Nah kayak itu aja lagi. Bila ini belum siap berperang, disitulah kita serang. Nah, jadinya kada sawat menyusun tentara, menyusun pasukan. Jadi lalu diatur caranya kita bilanya masuk subuh, sambayang subuh, tetapi sebelum sambayang subuh itu segala sesuatu sudah dipersiapkan. Hanya orang kafir biasanya melandau itu biasa aja sudah tak kada denang di hati akan. Jadinya mesti belum siap kita bersubuh ada orang Islam tuh terbiasa aja sudah bangun malam tuh itu di antara gawian sahabat-sahabat Nabi itu lah. Kalau siang hari mereka itu berperang itu ia mudah kayak apa ya? Kayak singa, kayak harimau. Itulah keadaan mereka di siang hari. Tetapi apabila berada di malam hari, berataan itu orangnya ruku dan sujud, orang nang menangis kepada Allah. Itu kelakuan sahabat Nabi. Jadi amunnya malam tadi ya orang-orang nang ketakutan lawan Allah. Dan orang-orang nang berdoa memohon pertolongan Allah, orang-orang nang ruku, sujud kayak itulah. Tapi kalau sudah siang hari, ada tahu-tahutan lagi. Nah, jadi lalu malam hari tadi disiapkan segala-galanya sudah tinggal menyantak aja lagi. Lalu belas subuh sambahyang lah. Lalu pada hari pertama yang bertuntung sambahyang, lalu dipimpinlah oleh Zaid bin Thabit serbu. Maka diserbulah ya ada yang masih guring lagi, ada yang masih di dalam kemah, ada yang berhira, bakamih macam-macam lagi lah. Walhasil tahambur, kada sempat mempersiapkan diri. Disitulah nang seharian itu tadi bilang kada kabupahan, bubuhan nang 200.000 tadi tak. Saling banyakkan korban. Nah, jadi ya memang mungkin sekali ada yang sampai bersiap, tapi kan nang di sini pulang menyerang, di sini pulang menyerang sampai seharian. Nah, bilanya sanja sudah, malam sudah, kadap sudah, hanyar mundur masing-masing. Jadi napa nang terjadi di hari pertama? Saling banyakkan korban daripada orang Romawi, orang kafir ini nang saling banyakkan korban. Dan kayak itulah ringkasnya saban hari, esok hari kayak itu pulang belum siap. Paling-paling dari arah nang berlawanan disiapakannya di sebelah sini, sekalinya diserang jalan sebelah situ pulang, belum siap juga pulang, nang masih guringan. Dan itu terjadi selama 5 hari berturut-turut. Makanya ada yang menyebutkan itu korban daripada orang Romawi itu lebih daripada 20.000. Wallahu alam lah bujur kadanya berita itu dah. Walaupun kada ada yang positifnya karena ada yang kau menghitungnya bang. Cuma di antara ulama tuh ada memperkirakan itu korban daripada orang Romawi itu sekitar 20.000. Nah, jadi amunnya 20.000 itu di dalam 5 hari itu rata-rata 4.000 kalau dibunuh sehari. Karena memang maklum aja orang 3.000 tadi menyerbu saikong aja juga dah kan 3.000 kalau membunuh, apalagi ada 10 kalau membunuh. Nah lalu di hari itu 5 hari berturut-turut tadi kayak itu aja tak. Lalu sesudah hari nang kelima, disitulah orang-orang Romawi dan orang-orang Gasasin ini, orang-orang Arab Nasrani ini, mereka berpikir aman kayak ini kita kalah. Padahal jumlahnya jauh kita lebih banyak, tetapi karena mereka teratur nangka ini, kita harus melawan. Nah, lalu kesepakatannya esok hari kita harus menyerang. Nah, jangan lagi kita diserang orang kita belum siap. Ini cukup aja 5 hari sudah pengalaman kababang terus disiapakan di sini sarang sebelah sini, siapakan di sini sarang orang sebelah sini, kayak itu aja tak sampai 5 hari. Esok kita aja langsung menyerang. Nah, inilah nang diputuskan. Nah, lalu pada hari kelima pagi-pagi sekali sebelum tuntung sambahyang, sebelum siap menyerang sekalinya sudah datang. Nah, serbuan nang menghadap ini tadi di subuh datang saling banyakkan pulang orangnya. Inilah nang kacau umat Islam. Jadi di hari ke-6 itulah peperangan nang paling berat. Zaid bin Thabit memegang bendera. Nah, dan inilah yang diserang orang sampai Zaid bin Thabit itu kada kau bergerak lagi. Dan akhirnya terbunuhlah Zaid bin Thabit. Lalu di belakang Zaid bin Thabit sudah bersiap-siap siapa? Sayyidina Ja'far ibnu Abi Thalib. Ja'far inilah bebaya gugur belum sampai ke tanah lagi.
Bendiranya langsung disambut oleh Ja'far bin Abi Thalib. Lalu ini, nah Ja'far bin Abi Thalib amok, kayak itu aja tuh lah. Dahulu lah ulun keingetan pedang di sini paling panjang. Ada nang ian tangan sini kan semalam andoknya pedang panjang benar itu, samitir 20. Pedang Ja'far bin Abi Thalib ada kalau kita pas semalam pameran pedang. Kaganangan ulun kayak ini kah pedangnya Ja'far bin Abi Thalib nih waktu perang Mu'tah. Sapupu sekali oleh Rasulullah adalah anak paman Nabi Abu Thalib. Kada denang kawannya beparak jalan Ja'far, bilanya beparak mesti ditabasnya lawan pedang, jadi sabalah mengikuti bendera, sabalah mengikuti pedang. Akhirnya napa? Itu dari jauh aja sama lawan Zaid bin Harithah tadi itu nang jadi kawa mengalahkan itu panah lawan tumbak dari jauh. Amun nang berhadapan itu kata kawa luar biasa, gagahnya luar biasa, kehebatannya berperang. Tapi karena kebanyakan panah di awak, kebanyakan tumbak, itu ada kayaknya nang menghitung sesudah gugur. Itu Ja'far bin Abi Thalib itu dihitung lebih daripada 90 luka. Dan ke 90-nya itu di bagian muka. Sabuting kada ada di bagian belakang. Jadi di belakang mulus kada ada luka apa-apa, di muka aja lebih 90. Kayak itu tah. Jadi naparnya kan kisah bepaling untuk ada maju taruh lupa ditahani aja. Itu sampai putus tangan kanan. Itu ada nang kawa menabas tangan kanan itu bendera dipegang lawan tangan kiri. Imba itu putus pulang tangan kiri. Itu lalu ada sisa pagalangan itu ditamuakan keduanya untuk mengapit bendera tadi. Itulah nang terjadi lawan Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Lalu kada kawan apa-apa lagi manahane ini aja lagi, maka ditabas orang, dibalah orang dua. Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Lalu disambutlah bendera tadi sebelum gugur oleh Abdullah ibnu Rawaha. Sayyidina Ja'far itu terkenal juga sebagai orang-orang nang pertama nang membunuh kuda seorang. Nah ini kisahnya kenapa itu? Itu ketika sudah kudanya kata kau bergerak lagi karena makin rapat kapungan, itu terpaksa turun. Sambil turun itu ditebasakan pedangnya tadi kepada kudanya seorang. Lalu dibunuh kudanya. Kenapa? Karena yakin bilanya seorang mati ini kayaknya kuda diambil orang kafir dan digunakan melawan orang Islam, baik dimati berdahulu. Seorang kada apa-apa mati, cuma mararan kada banyak lagi keuntungan orang kafir. Dan itu kada denang mengingkari sahabat, walaupun kada pernah lagi ada kejadian jadi pamulaan orang yang membunuh kuda tunggangan seorang itu adalah Ja'far bin Abi Thalib. Jadi manihat tadi nang pertama Zaid bin Harithah turun daripada kuda. Lalu bakal lahir, lalu terbunuh seorang pulang turun sebelum mbahnya turun dibunuh kuda. Lalu nang ketiga imbanya sudah Ja'far terbunuh, itu Abdullah ibnu Rawaha, dan Abdullah ibnu Rawaha pun kada lawas terbunuh juga. Cuma ada sedikit itu peristiwa Abdullah ibnu Rawaha itu tatahan dahulu, artinya ada kelihatan ragu-ragu hendak turun tuh. Ketika sudah terkapung itu ranai satu mat benar. Satu mat ranai di atas kuda tuh kayak orang bingung, imba itu hanyar turun. Jadi itu ada waktu itu ragu-ragu turun kada. Nah itu modelnya tuh. Lalu turun itu kayaknya berpengaruh itu di dalam pemberitahuan ujar Nabi tuh. Ada perbedaan ujar Nabi antara kedudukan Zaid bin Harithah itu betatai lawan kedudukannya yang terbuat daripada emas Ja'far bin Abi Thalib. Tetapi Abdullah ibnu Rawaha itu tak ke belakang menjadi Nabi kedudukannya menjadi sahabat. Kenapa? Karenanya tadi ragu-ragu hendak turun. Berbeda lawan nang berdua kawannya Zaid bin Harithah dan Ja'far bin Abi Thalib. Waktu itu peristiwanya kan tuntung bersubuh tadi, atau waktu subuh itu diserang oleh orang Romawi. Di Madinah pun Nabi kita itu melaksanakan sembahyang subuh karena ini Nabi kada umpat. Tuntung sembahyang subuh itu Nabi duduk di atas mimbar lalu mengisahkan lawan sahabat seluruh kejadian peperangan yang terjadi di Mu'tah. Siaran langsung. Jadi Nabi mengisahkan, jadi Nabi itu dibukakan oleh Allah melihat medan perang Mu'tah itu. Padahal Nabi berada di Madinah. Jadi lalu dikisahkanlah oleh Nabi. Jadi sahabat-sahabat nang kada umpat perang itu nang umpat sembahyang lawan Nabi dudukan di hadapan Nabi mendengar kisah Nabi. Kan model kayak kita mendengar di radio.
Ini penyiarnya mengisahkan. Jadi ujar Nabi, sekarang bendera, itu dimulai sekarang bendera di tangan Zaid bin Sabit. Zaid bin Harisah. Di tangan Zaid bin Harisah. Sekarang Zaid bin Harisah gugur, terbunuh. Bendera sekarang diambil oleh Ja'far bin Abi Thalib. Kayak itu seterusnya. Nah sekarang ujar Nabi, Ja'far terbunuh. Bendera diambil oleh Abdullah ibn Rawahah. Begitu kadang-kadang Nabi tadi diam Nabi. Sahabatku mahadang penasaran apa ini, maka Nabi berdiam. Akhirnya ujar Nabi, Abdullah ibn Rawahah pun turun. Abdullah ibn Rawahah terbunuh. Tadi yang pulang menangis Nabi. Ada kata mandak Nabi, keluaran banyu mata Nabi. Ujar Nabi pulang, bahkan ini sahabat-sahabat nang di Mu'tah sendiri kada melihat. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan oleh Allah. Ujar Nabi, Ja'far bin Abi Thalib itu tangannya nang terputus digantikan oleh Allah dengan 2 sayap. Amun orang nang di Mu'tah itu melihat kada bertangan lagi, bahkan awaknya terpotong 2. Disambung pulang oleh nang kawan sebelum dikumpulkan. Tetapi lain keadaannya kalau di dalam pandangan batin Nabi itu langsung malaikat datang menyambut. Sebagaimana malaikat bahalar bersayap, sekalinya Ja'far pun diberi Allah sayap salajur. Makanya Ja'far itu disebut Ja'far Zul Janahain, Ja'far yang mempunyai 2 sayap. Dan ada juga yang menyebut Ja'far At-Tayyar, yaitu Ja'far nang terbang. Sampai hari ini, sampai hari kiamat, itu hadiah dari Allah. Nang lain berjalan batis di kebun surga, Sayyidina Ja'far itu kawat terbang kemana-mana. Ujar Nabi, sekarang Ja'far bersama malaikat terbang, mereka menuju pintu surga. Itu dilengkap Nabi mengisahkan. Sahabat-sahabat ini mendengarkan. Ja'far kada hakun masuk surga, Nabi kita dibukakan sudah pintu surga, cuma ini bemandak. Bingung sahabat nih mahadang, kenapa pulang kisahnya? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, ujar Nabi. Bingung pulang sahabat, kenapa maka kayak ini Rasulullah ini kan udah duduk di atas mimbar aja. Ujar Nabi, sebelumnya masuk surga, inya keingatan lawan aku. Dan inya hendak mengucap salam dulu lawan aku. Masya Allah. Jadi ia datang lawan Nabi, mengucap salam dulu, dijawab oleh Nabi, hanyar berbulik pulang, hanyar masuk ke dalam surga. Orang-orang nang rindu lawan Rasulullah. Waktunya luka-luka tuh ada nang menawari hendak minum, membawakan minuman. Wahai Ja'far, minum dulu. Ujar Ja'far, aku puasa. Menang kayak ini kada usah puasa lagi bang, menang sudah luka-luka hendak mati. Kada ujar Ja'far, alang-alang benar satu mas lagi aku ke surga, aku buka di surga aja. Ini orang-orang nang kayak itu tuh Abdullah ibn Rawahah, itu orang nang sambil perang tuh ke-7 puasa. Jadi ibadahnya kuat-kuatnya kayak itu tuh. Orang-orang maka inilah yang sebenarnya sangat berjasa nang sampai akhirnya agama Islam ini ke kita. Karena perjuangan sahabat-sahabat Nabi inilah. Kita ini sebetulnya tinggal menyukuri aja lagi, kita ini nyamannya aja lagi. Ya kalau lah karena jasa-jasa mereka lah agama Islam sampai ke kita ini. Nah lalu tadi bendera, imbasnya sudah gugur daripada nang 3 ini, itu nang paling parah kebetulan waktu itu adalah Thabit Ibnul Aqra tadi, yaitu orang nang tuha, nang sudah pengalaman mulai perang Badar tadi, nang memberi semangat lawan orang Islam supaya terus saja kita berperang. Inilah nang mengambil bendera. Sementara umat Islam melihat serangan yang saling banyakan ini, bahkan 3 pemimpinnya itu sudah gugur, itu banyak nang mundur, banyak nang buka. Disinilah nang model kekalahan pertama daripada umat Islam. Walaupun kekalahannya itu cuma 1 mat, kacaunya umat Islam itu cuma 1 mat saja. Disinilah nang Nabi pun tadi yang juga tadi menyatakan apa nang terjadi berikutnya. Sahabat-sahabat di Madinah pun penasaran juga, mahadang sambil takutan apa ini nang cagar terjadi. Lalu akhirnya diambil bendera tadi, lalu tulak ke tengah-tengah orang Islam, lalu berkiawan, digerak-gerakkan bendera, lalu berkumpulanlah orang-orang Islam nang mana aja bila ada maniat bendera tadi masih bergerak lagi, lalu datang berkumpul di situ. Lalu ujar Thabit bin Aqra, wahai kaum muslimin, wahai orang Islam, sekarang pilih siapa di antara kalian nang siap untuk memimpin, pilih siapa nang paling pantas.
Lalu ujar sahabat, ikam aja sudah, pian aja sudah, pas saja sudah nang memegangnya, langsung aja karena pian berpengalaman sudah mulai perang Badar. Kada ujar Sabit, ada nang lebih pantas daripada aku. Nah, lalu siapa orang? Ini, sekalinya di situ ada Khalid ibnul Walid. Nah, Khalid ibnul Walid ini hanya kurang lebih mungkin 4 bulan, kurang lebih masuk Islam. Nah, jadi hanya saja masuk Islam nang sesudah Nabi bulik daripada Umratul Qadha. Nah, kada lawas mbah Nabi bulik dari Makkah, masuk Islam Khalid bin Walid. Nang sudah ulun kisahkan ta imbai Amr ibnul As, anta imbai siapa ngarannya Utsman ibnu Talha. Dan ini adalah salah satu panglima perang luar biasa. Dan bahkan satu-satunya nang kawa mengalahkan orang Islam di Uhud itu adalah Khalid bin Walid ini, atas pimpinan Khalid bin Walid nang umat Islam kalah banyak terbunuh di Uhud. Waktu Khalid bin Walid ini masih belum masuk Islam. Lalu diterimalah. Inilah nang menggembirakan Nabi sendiri. Ujar Nabi, sekarang bendera sudah dipegang oleh saifun min suyufillah. Itu langsung Nabi, kata-kata Nabi gitu, bendera sekarang dipegang oleh satu pedang dari pedang Allah. Nah, ini kayaknya salajur menjadi gelar daripada Khalid ibnul Walid. Itu Rasulullah nang memberi gelar, yaitu Saifullah, pedang Allah. Nah, jadi itu gelarnya Khalid bin Walid. Dan dimenangkan, ditolong orang Islam. Dan lalu dapatnya tadi Khalid bin Walid, lalu kembali bersatu orang Islam, lalu melawan. Dan itulah sampai akhirnya kawa bertahan seharian hari itu. Itu berarti hari nang ke-6. Lalu di malam hari, nah ini malam hari, malam ke-7 berarti inilah Khalid bin Walid ini merencanakan, melihat sesudah 6 hari peperangan, walaupun masih kawa bertahan, tetapi menurut Khalid bin Walid ini adalah sesuatu nang kada mungkin kawa dipertahankan seterusnya. Artinya otomatis sama aja kita ini mesti cagar habis. Dan bilanya habis nang 3.000 ini, itu berarti sangat melemahkan umat Islam nang ada di Madinah. Di Madinah ini Jakarta bilang tak tinggal sisa-sisanya aja lagi. Nang utamanya 3.000 orang ini sudah tulakan ke sini, dan 3.000 ini tinggal di menunggu hari aja lagi cagar dihabiskan oleh orang nang 200.000 ini. Dan walaupun bertahan cuma salah lawasnya mesti habis cagarnya ini, kada kawa lagi. Jadi kita harus menyusun bahasa makalahan kada kawa dibiarkan. Jadi ringkasnya Khalid bin Walid itu adalah merencanakan sebenarnya kayak apa supaya kita kawa mundur. Kawa kita berbulik dulu ke Madinah, tetapi jangan sampai banyak korban. Nah, ini yang paling sulit, karena di dalam sejarah peperangan, setiap mundur, setiap buka dari medan peperangan, itu jarang maka kawa selamat, minimal paling banyak korban. Amun seorang berpaling musuh di belakang itu sakahandak kurang aja menyasahi, memanah, menumbak. Jadi biasanya tuh maju terus, cuma ini maju terus nyata kalah, mundur pulang kalah juga. Nah, jadi nang mana pilihan, cari jalan supaya mundur tapi kada kalah. Itu aja dulu, maju kada ada harapan. Nah, ini nang paling sulit. Nah, lalu Khalid bin Walid inilah nang termasuk sampai hari ini, itulah mungkin sampai hari kiamat dah. Itu kada nang kawannya menandingi kehebatan, kejeniusan Khalid bin Walid di dalam memimpin peperangan. Dan salah satu nang luar biasa, karena pun banyak lagi di dalam peristiwa-peristiwa seterusnya. Cuma itu pertama kali nampak itu di dalam perang Mu'tah ini. Tentara umat Islam itu tulah secara umum itu nang 3.000 tadi diulah kepada 3 pasukan. Walaupun biasanya orang 5 pasukan, tetapi itu dibagi 3 aja. Jadi rata-rata 1.000 lah. Ngarannya ada Maimanah, kemudian ada Maisarah. Maimanah itu artinya pasukan kanan, kemudian ada pasukan kiri, kemudian ada pasukan tengah. Nah, 3 macam itu aja tah. Lalu oleh Sayyidina Khalid itu diatur bahasa baulah ini ngarannya strategi perang. Itu nang pertama dahulu nang di kanan itu dipindah ke kiri, nang di kiri dipindah ke kanan. Itu satu. Maksudnya supaya sesudah 6 hari ini
sesudah 6 hari peperangan, itu jangan lagi dikenal oleh musuh orang Islam. Artinya orang yang sudah biasa maniat bandiranya nang kayak ini, orangnya ini, walaupun kada hafal bujur tak. Cuma supaya di hari ke-7 mereka mengira ini lain nang samalam. Padahal ini orang Sumbalah bener aja. Jadi nang di kanan mengira lain nang samalam, nang di kiri lain, maksudnya supaya dikira ini orang Hanyar. Nang hendak diberikan kesan itu adalah bahwa orang Islam ini bukan berkurang tetapi bertambah karena Hanyar dapat bantuan dari kota Madinah. Itu ngarannya strategi untuk menimbulkan ketakutan, menggetarkan hati musuh. Kemudian bahkan sebahagian besar pulang itu disuruh bersembunyi jarak jauh. Ketika sudah mulai terang, itu hendaklah ini datang seakan-akan bantuan datang dari Madinah, itu nang berpencar kayak itu tulah berjauh-jauhan, jangan terlalu rapat benar. Bahkan ada nang disuruh membawa pelapah-pelapah kurma ditarik kayak itu supaya menimbulkan debu. Jadi kada tapi kelihatan nang ada debunya aja saling banyakan. Kemudian sambil bakuriak senyaring-nyaringnya bertaan pulang. Lalu nang di muka, nang sebenarnya tinggal kurang lebih 1000 aja. Nang berhadapan langsung itu harus kelihatan karena kasukaan bertakbir, senyaring-nyaringnya seakan-akan kita dapat bantuan saling banyakan dari Madinah. Dan ini strateginya Khalid bin Walid tadi. Jadi kayak itulah pada hari ke-7 ringkasnya berhadapan sudah orang nang saling banyakan nang hampir 200.000 ini. Berhadapan lawan sedikit daripada umat Islam. Cuman nang pertama tadi nang membingungkan orang kafir, sekarang lain berataan nang dihadapi. Ada biasa melihat pada orang Subalah juga. Nang di Subalah kayak itu juga takajut, bandiranya lain, orangnya lain. Karena sebenarnya dihuruf-hurupakan aja oleh Khalid bin Walid, nang di kiri tak ke kanan, nang di kanan tak ke kiri tadi, nang di muka tak ke belakang, belakang tak ke muka, bandiranya dipaling. Lalu kada lawas pulang ketika sudah hendak mulai terjadi peperangan, tiba-tiba aja terdengar suara nang ribut, saling banyakan, dilihatin debu datang di sebelah kiri, datang di sebelah kanan, datang di belakang. Kemudian pulang kuriakan nyaring benar. Nang di sini pun kasukaannya bersurak, datang bantuan, datang bantuan. Allahu Akbar kuriakan. Itulah nang menggetarkan hati orang-orang Romawi, padahal saling banyakan orangnya hampir 200.000 nang datang. Ada ini pun kada bertambah 3.000 tadi. Tapi nang 3.000 inilah menyerbu itu hampir-hampir kada ada perlawanan. Jadi nang ada gugur terbunuh, nang ada bukahan, makin mundur aja. Sampai akhirnya ke bagian belakang rajanya nang paling belakang akhirnya langsung berhadapan lawan orang Islam. Sampai rajanya sendiri buka. Jadi itu kemenangan besar pulang itu tuh. Jadi itu bayangkan orang 200.000 tadi ketakutanan menghadapi orang 3.000. Jadi ini mundur sampai sudah keluar daripada Mu'tah. Disasahi terus oleh orang Islam. Ketika mereka sudah buka benar ketakutanan, tiba-tiba aja Khalid menyuruh pasukannya berhenti, bemandak, jangan lagi disasahi. Jadi bemandak. Lalu ini mundur ketakutanan menoleh ke belakang. Kenapa maka orang Islam berenai? Lalu bemandakan juga. Kenapa ini? Sekalinya mundur, ujar Khalid. Lalu mundur perlahan-lahan. Bingung orang kafir, kenapa ini? Padahal kami nang kalah bukahan, makanya bermundur juga. Cuma kan mengerti juga, itu membingungkan makin lawas mundur lagi, mundur pulang. Cuman ini kan dua nih maju-maju lagi nih, siap-siap buka aja kalau serangan apa pulang nih hendak diatur nih. Sampai kada kelihatan lagi musuh nih sudah mundur jauh benar, kada kelihatan, lalu disuruh berpaling. Ujar Khalid bin Walid, kita bulikan ke Madinah. Kayak itu. Jadi ini bulik ke Madinah, berpaling ngarannya daripada peperangan tanpa ada korban walau saikung. Dan ini nang kada pernah ada terjadi di dalam sejarah peperangan mulai bahari sampai hari ini. Jadi bukan hanya di dalam Islam, itu panglima perang dunia, kayak itu itulah nang kafir sekalipun dah, itu mengakui mereka kada sanggup mundur dari medan peperangan menjaga anak buah jangan ada nang terbunuh. Tetapi kawa mundur. Ada orang kafir tadi, ini kada tahu kenapa maka mundur tuh, kada tahu. Tangkarnya banyak benar, mana dikira kenapa maka mundur. Ini mungkin strategi benar aja, mungkin memancing kita. Amun kita kayaknya berbulik, kayaknya malah kita disumbalinya. Jadi kita hadang saja. Sekalinya isok dihadang, kada datang lagi, isoknya kada datang lagi. Sekalinya orangnya sudah sampai bulikan ke Madinah. Maksud Khalid bin Walid tadi adalah yang penting dulu menyelamatkan umat Islam. Dibawa kembali ke Madinah, diserahkan lawan Rasulullah. Kaina tasarah Rasulullah kayak apa seterusnya. Tetapi apa yang terjadi ketika sampai di Madinah?
Ketika sampai di Madinah itu beritanya adalah sekalinya kada nyaman benar, yaitu dipadahkan bahwa orang Islam ini di bawah pimpinan Khalid bin Walid itu lari daripada medan peperangan. Nah, dianggap sebagai orang nang lari, padahal dilarang keras. Jadi salah satu dosa besar di dalam agama Islam itu adalah lari daripada medan peperangan. Nah, dan ini dianggap lari. Makanya tadi itu ketika masuk ke kota Madinah itu bukan disambut dengan sorakan, dengan gembira, ditawaki lawan pasir. Bibinian, kakanakan itu manawaki, orang-orang nang buka daripada Masya Allah orang nang takutan mati. Kan kayak itu, jadi itu ditolak. Kan bahkan ada nang kada dirawa oleh nang dini, kada dibuka ilawang oleh nang dini. Jadi sedih benar, ada nang kada wani lagi turun ke masjid. Kada wani turun ke masjid hendak sambayang, kenapa? Di jalan ditawaki orang. Sampai akhirnya Rasulullah sendiri nang bapidato, Rasulullah nang makhutbah, Rasulullah nang menyampaikan, ujar Rasulullah, mereka ini bukan orang nang melarikan diri karena takutan, tetapi adalah mundur untuk menyusun strategi benar aja. Insya Allah kayaknya kita maju pulang. Nah, jadinya boleh itu. Jadi ada di dalam Al-Quran itu di surah Al-Anfal kalau kada salah itu boleh tadi mundur itu cuma di dalam dua keadaan. Yang pertama mutahaizan ila fi'atin, ya. Artinya kita mundur untuk bergabung kepada pasukan yang lain, atau kita untuk mengatur strategi mundur gasan maju pulang. Nang itu nang kata-kata Nabi, wa ana fi'atu kulli mu'min, aku ini adalah fi'atu kulli mu'min, artinya golongan bagi tiap orang beriman. Artinya orang datang kepada aku untuk aku tambah hiakan kayaknya insyaallah kayaknya kita maju pulang. Jadi itu kada termasuk dosa besar nang diharamkan oleh Allah mundur dari medan perang tadi. Jadi artinya kelakuan Khalid bin Walid itu dibujurakan saja oleh Nabi, itu niatnya bagus untuk menyelamatkan orang Islam. Dan bahkan seandainya tadi dibiarkan hancur nang 3000, itu Madinah itu sakahendak orang menyerang kada ada lagi tentaranya. Nah, jadi cuma dari situ tadi itu kerugian besar makanya orang-orang Romawi kada wani lagi menyerang. Kalau yang banyak sudah menganggap mereka menang misalnya kebiserang Madinah, kada salajur kada wani. Jadi sama takutan sebetulnya orang Islam tadi terlalu besar, kada kawat dihadapi. Tetapi mereka sendiri kada wani juga menyerang Madinah karena tahu kehebatan orang Islam. Cuma tadi banyak ada amonang tercatat sejarah itu telah nang dicatat itu sekitar 12 orang aja sebujurnya, 12 orang nang tercatat gugur daripada orang Islam. Jadi kada terlalu banyak, sebenarnya 12 hingga nyata di dalam 3000. Dan diantaranya ya nang 3 orang tadi nang terutama benar, yaitu Zaid bin Harithah. Dan ini adalah anak kesayangan, anak angkat Rasulullah, bakas budak Rasulullah, Zaid bin Harithah, nang bergelar hibbu Rasulillah, kekasihnya Rasulullah, kesayangan Rasulullah. Nang kemudian tadi nang kedua Ja'far bin Abi Thalib. Umur Ja'far itu sekitar 35 tahun. Anom benar lagi. Hanyar aja datang Ja'far bin Abi Thalib itu dari Habasyah waktu Nabi perang Khaybar. Yang datangnya di Khaybar. Hanyar aja. Jadi datang di Khaybar, kemudian umpat umrah ke Mekah, umratul qadha, balik di Khaybar. Itu umpat perang nang ini Mu'tah, langsung meninggal. Jadi kada sawat lawas, anaknya masih halus-halus lagi. Itu Nabi kita nang sedih luar biasa nih sapopo kalau oleh Nabi nih. Nabi imbahnya turun dari masjid tadi nang mantuk bagi saya tadi, itu salah satu nang langsung didatangi oleh Nabi adalah keluarga Ja'far ini. Lalu ujar itu bini Sayyidina Ja'far itu ngarannya Asma binti Umais. Nah, Asma binti Umais ini badua bading saibu lawan bini Nabi Maimunah. Maimunah nang dikawini oleh Nabi di waktu umratul qadha, ada kalalah. Adapun nang sauma sahabah, Maimunah itu lawan Ummul Fadl, lawan mamanya Sayyidina Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, bini Sayyidina Abbas. Dua-dua adeng.
Ada ini dua bading tapi sauma. Adapun lawan Ummul Fadl sauma Sa'bah. Nabi ilangi oleh Nabi. Anak masih halo-halo selagi hanyar mantuk memandi. Melihat mana anak-anak ajar Nabi ini aja hanyar memandi, hanyar dibajui, hanyar diminyaki rambutnya oleh nang dini. Nabi melihat nih berarti kamanakan kalau langsung diragap oleh Nabi. Anak-anaknya nih berataan diragap oleh Nabi, menangis Nabi. Melihat itu tuh belaluan aja pucat aja ini Asma ini tadi bininya Ja'far. Ada apa wahai Rasulullah? Pian ada mendengar berita di Mu'tah kah? Padahal Nabi gak ada mendengar lagi. Nabi langsung dilihatkan oleh Allah. Dan ia ujar Nabi Ja'far sudah mati syahid gugur di Mu'tah. Langsung aja menangis Asma ini tadi tuh sedihnya luar biasa. Sehanyar aja tuh hanyar tuhuk perjuangan sama-sama mulai di Mekah masuk Islam. Lalu tulakan ke Habasyah, lawas di Habasyah. Sekali datang ke Madinah, kada lawas di Madinah sudah gugur. Nang itulah nang kisah ujar Nabi lawan sahabat-sahabat nang lain kah ulahakan makanan jagasan keluarga Ja'far karena mereka ini di dalam kesedihan, mereka sibuk kata kawa bemasak. Nah itu biasa nang kisah orang kematian tadi disiapkan makanan. Kaina kisahnya lah Siti Asma ini dikawini oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi kaita meninggal Ja'far itu nang dini dikawini oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dan kemudian karena sesudah meninggal Abu Bakar Siddiq itu Asma itu dikawini oleh Sayyidina Ali. Nah kalau Sayyidina Ali ini berdua bading. Cuma sampat artinya kawin lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq dahulu. Cuma kayak itu nih kisah sahabat-sahabat tuh biasa kayak itu tah. Jadi bila meninggal ini mau ambil bini pulang. Ini kalau ini kesan pelajaran aja nih kalau kena kepadaan kekawanan nih saling tolong menolong kan. Nya ada nang bertambah berdahulu tapi nya ada bagus bener kawan bertambah menikah mati aja. Nang kapupurunan jar kawan nih kan. Jadi ini salah satu daripada nang berkesan yang lolah lawan ya di dalam sejarah tah perang nang luar biasa, perang Mu'tah. Dan Nabi itu mempersiapkan langsung dipersiapkan oleh Nabi pasukan tambahan pulang. Ujar Nabi ini perlu kita bantu. Lalu disiapkanlah oleh Nabi. Bahkan kaina walaupun inilah Nabi sesudah itu sibuk dengan urusan-urusan yang lain. Di antara kesibukan urusan yang lain itu adalah sesudah ini. Sesudah ini terjadi peristiwa besar luar biasa yaitu Fathu Makkah. Jadi di tahun ke-8 ini juga. Ini tahun ke-8 kalau nela. Jadi sesudah perang Mu'tah itu apa peristiwa besar selanjutnya? Maka jawabannya adalah Fathu Makkah. Nah, arti Fathu Makkah apa? Makkah dikuasai oleh orang Islam. Lalu direbutlah Makkah daripada orang kafir Quraisy. Nah, Fathu Makkah ini bermula sebenarnya sejak perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah itu tahun ke-6. Ya kalau lah perjanjian Hudaybiyah tahun ke-6, tahun ke-7 itu Umratul Qadha, tahun ke-8 perang Mu'tah sekaligus Fathu Makkah. Nah, di waktu perjanjian Hudaybiyah itu sebenarnya perjanjiannya yang pertama akan ada gencatan senjata selama 10 tahun. Kada boleh ada peperangan antara orang Makkah dan orang Madinah 10 tahun. Kemudian pulang ada pun suku-suku nang lain, suku-suku nang di luar daripada Makkah dan Madinah itu bebas. Hendak bergabung lawan orang Makkah silahkan, hendak umpat lawan orang Madinah silahkan. Artinya hendak mengadakan perjanjian lawan siapapun, saling bantu membantu. Tetapi tetap sama-sama kada boleh saling menyerang.
Jadi silahkan hendak bergabung lawan orang Madinah. Tapi bila sudah bergabung lawan Madinah, kada boleh menyerang bubuhan Makkah. Nah, nang bergabung lawan orang Makkah, kayak itu juga kada boleh juga menyerang orang Madinah. Nah, pada saat perjanjian itu hanya saja ditandatangani antara Rasulullah itu daripada orang Islam dan Suhail bin Amr itu utusan daripada Quraisy, itu langsung aja ada dua suku di antara Mekah lawan Madinah. Nanang taparak lawan Madinah ngarannya Khuza'ah. Ujar Khuza'ah, kami bergabung lawan Madinah. Kemudian ada Bani Bakar ngaranna. Bani Bakar itu betatai aja pulang lawan Khuza'ah, tapi taparak ampah ke Makkah. Ujar Bani Bakar, kami umpat Makkah. Nah, kayak itu asalnya. Jadi Khuza'ah itu bergabung lawan Madinah, lawan orang Islam, tapi tetap kafir. Tapi umpat mengadakan perjanjian. Artinya maksudnya itu perjanjian apabila Madinah diserang, kami siap menolong. Tetapi bila kami diserang orang Madinah siap juga menolong. Itu kerjasama militer karena dah. Kayak itu juga Bani Bakar tadi bekerja sama lawan Quraisy. Nah, lalu permasalahannya disinilah di dalam masa gencatan senjata 10 tahun ini ternyata malah Bani Bakar ini nang kada tahan ma'rif. Mereka menyerang Bani Khuza'ah di tahun ke-8 Hijriah. Dan bahkan dibantu pulang, walaupun secara sembunyi-sembunyi dibantu oleh bubuhan kafir Quraisy juga. Jadi Bani Bakar menyerang Bani Khuza'ah dengan bantuan, walaupun kada berataan, dibantu oleh sebahagian daripada orang Quraisy. Ada yang membantu lawan tenaga, lawan tentaranya, ada yang lawan hartanya. Berarti apa? Berarti terjadi pengkhianatan ngarannya. Berarti terjadi pelanggaran perjanjian Hudaybiyah. Dan nang melanggar ini siapa? Jawabannya nang melanggar adalah orang Quraisy, bukan orang Islam. Orang Islam kalau sudah berjanji dijaganya, nya kada mau melanggar. Nah, orang kafir ini nang kada kawa manahan, lalu melanggar perjanjian. Itu satu. Kemudian yang kedua juga di antara peristiwa di tahun ke-8 itu serombongan nang saling banyakan daripada Bani Khuza'ah. Walau dari satu sisi tadi mereka sudah kerjasama lawan orang Islam, sudah ada perjanjian militer, perjanjian damai. Tetapi lebih daripada itu, serombongan besar daripada Bani Khuza'ah datang ke Madinah. Ternyata mereka mengucap 2 kalimat syahadat di hadapan Rasulullah. Jadi sebahagian besar daripada Bani Khuza'ah itu masuk Islam dengan kesadaran. Jadi ini sudah makin luas saja. Jadi artinya asalnya di Madinah aja orang Islam itu sudah sampai ke pertengahan antara Makkah dan Madinah, yaitu kaum Khuza'ah ini. Mungkin kalian pernah ingat dahulu ada kisah Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad itu Al-Khuzai, itu adalah bubuhan Bani Khuza'ah ini. Ummu Ma'bad nang Rasulullah waktu hijrah singgah di perkemahannya. Nang mengisahkan sifat-sifat Rasulullah. Nang Rasulullah tuh matanya kayak ini, hidungnya kayak ini, bibirnya kayak ini, dadanya kayak ini. Itu seseorang perempuan nang ahli menyebutkan sifat-sifat manusia. Nah, lalu ketika berita ini sampai kepada Rasulullah, nah jelaslah sudah bahwa berarti orang-orang Quraisy itu termasuk Bani Bakar tadi, mereka berarti sudah menyalahi perjanjian Hudaybiyah. Otomatis berarti perjanjian Hudaybiyah batal. Dan kada salah orang Islam lagi. Nah, maka Nabi pun menyiapkan pasukan untuk menyerang Makkah. Dan inilah dalam tempo nang kada lawas terkumpullah, karena bukan hanya daripada orang Madinah. Lalu dipadahkan Nabi, kita akan pergi ke Mekah. Tak kumpul sebanyak 10.000. Jadi ini bayangkan tadi telah waktu di Mu'tah itu sudah saling banyakan, kawa berjumlah sebanyak 3.000. Fathu Mekah itu sudah mencapai sebanyak 10.000. Jadi di dalam tempo nang cepat itu umat Islam itu makin bertambah aja. Salah satunya tadi itu adalah masuk Islamnya Bani Khuza'ah. Dan bahkan kayaknya ada nang lain-lain pulang nang di sekitar situ ada Bani Ghaffar, ada Bani Aslam, macam-macam itu masuk Islam.
Jadi inilah ngarnya awal-awal sudah nang kalau di dalam Al-Quran itu disebut fatham mubina, yang disebut fathan qariba, itu artinya dibukakan oleh Allah. Atau di dalam Al-Quran wa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, itu apabila sudah sampai kepada puncak perjuangan itu Allah akan memberikan pertolongan. Jadi inilah perjuangan umat Islam untuk itu. Kita memang harus berjuang keras, berjuang sungguh-sungguh. Bahkan kita akan mengalami kesakitan, mengalami kesulitan. Tetapi yang pertama kita kada boleh putus asa. Kita harus terus berjuang, harus terus berdoa sampai karena akhirnya akan datang pertolongan Allah. Sing haja Allah kayak itu. Allah kawa memberi pertolongan mulai awal, mulai pemulaan langsung ditolong, langsung menang kawa. Tetapi karena kita kada ada pahala berjuang. Jadi kenapa maka tadudi atau di akhir-akhir hanya ditolong Allah? Karena supaya kita merasakan perjuangan berat dulu supaya memperbesar pahala kita. Dan kayak itulah di dalam segala perjuangan umat Rasulullah seterusnya sampai ke kita, sampai ke anak cucu kita, sampai hari kiamat. Itu kayak itulah para pejuang. Nah, jadi karena ada yang bertahan, bujur terus, sabar, tabah, akhirnya ditolong oleh Allah. Dan walaupun mungkin belanya kada kuat tadi putus asa, menyerah, salajur, kada jadi berhasil. Dan kayak itulah Nabi kita ini perjuangan 13 tahun itu sakitnya aja selama di Mekah. Nah, lalu mulai di Madinah peperangan dilalui sampai ini 8 tahun. Nah, mulai di tahun ke-8 inilah sudah kelihatan mulai pertolongan Allah dan ini akan terus. Jadi makanya kayaknya inilah mulai Khaybar 1.400, lalu kawa bertambah menjadi 3.000, sekarang langsung berubah menjadi 10.000. Bahkan 2 tahun yang akan datang, lah amunnya kita ringkas kisahnya. Napa 2 tahun yang akan datang, tahun ke berapa berarti? Tahun ke-10. Itu karena di akhir-akhir, itu peristiwa terakhir itu Haji Wada. Itu orang nang umpat lawan Nabi mulai di Madinah menuju Mekah itu melaksanakan Haji Wada, itu sudah berjumlah 120.000. Coba bayangkan 2 tahun yang lalu 10.000 sudah luar biasa, tapi 2 tahun ke depan sudah akan berubah menjadi 120.000. Itulah arti pertolongan Allah. Mudah-mudahan kita nih kayak tujuannya. Idza jaa nasrullahi wal fath, makin banyak saja santri kita, jamaah kita. Nah, ini kita melihat atau hukum sudah perjuangan kita nah. Insyaallah nih karena bangunan makin bertambah aja ya Allah kakak itu insyaallah. Jadi kadang-kadang kita merasa berat, tetapi tadi melihat amunnya kita sabar, amunnya kita cangkal, kada pernah mundur, terus berusaha, terus berdoa, insyaallah karena pertolongan Allah akan diberikan Allah. Dan bahkan kita sekarang sudah mulai merasakan terus pertolongan Allah ya Allah di tengah-tengah kesulitan, di tengah-tengah kesakitan kita kawah aja terus membangun. Dan kawah aja terus macam-macam yang kita laksanakan gasan kemajuan agama Allah ya Allah. Jadi ini seluruhnya kita mengisahkan nang kakak ini gasan memberi semangat lawan kita. Dan supaya kita terus umpat berjuang. Dan supaya kita tercatat juga di dalam orang-orang yang berjuang membela memajukan agama Allah. Karena setiap zaman ada kadang ini sekadar kisah bahari yaitu to kada. Itu ujar Nabi seorang la tazalu qa'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq hatta ya'tiya wa'dullah. Akan ada terus segolongan daripada umatku orang-orang yang berjuang membela kebenaran sampai hari kiamat. Jadi setiap zaman ada aja. Dan ada terus, jadi mulai zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in, sampai seterusnya, sampai tahun 2017. Ada aja orang-orang di seluruh dunia yang berjuang membela agama Allah. Walau banyak juga orang yang berjuang membela dirinya sendiri, membela partainya, membela kelompoknya. Yang tetapi ada orang yang ada urusan itu tuh, ada urusan kelompok, organisasi, partai, politik dan sebagainya. Tetapi yang dibela bujur-bujur agama Allah ada. Dan inilah yang disebut oleh Nabi tadi, ta'ifatun min umat, ini golongan daripada umatku, orang yang meneruskan perjuangan Nabi. Nah, mudah-mudahan kita termasuk orang yang di sini. Dan dengan apa kita tadi lawan harta, lawan awak.
bi amwalikum wa anfusikum. Ada awak yang nangka kayaknya tadi, nah kita umpat duduk di majelis taklim, kemudian kena di mana kita kawa membantu, kemudian kena ada bisian anak, bisian cucu kita bawa ya kalau lah untuk mengaji kita sakulahkan, kata itulah tadi, itu artinya lawan harta, lawan awak. Kadang nang mesti bakalahi bahkan ini kada perlu kita bakalahi, zaman ini bukan zaman bakalahi, tetapi adalah zaman untuk ilmu dan amal, zaman ilmu dan amal. Bahkan itu menurut sejarah di Indonesia itu bukan sejarahnya bakalahi. Agama Islam di Indonesia yang utamanya itu adalah dakwah dengan damai. Mulai zaman Wali Songo Baharita, kita ada terjadi peperangan, terjadi perkelahian ketika orang kafir datang menjajah. Ya kalau ketika dijajah oleh orang kafir, ketika kita kada boleh melaksanakan syariat-syariat Islam, mereka dengan kekerasan hendak merusak agama Islam. Pada saat itu diperintahkanlah kita berperang lawan mereka. Amalnya nang di luar nangka itu, nangka kaya ini aja kita bagus mau urusi urusan dakwah, urusan pendidikan aja, jauh daripada peperangan. Nah kira-kira ini aja, insyaallah karena nang minggu akan datang aja, mudah-mudahan kita dengan taufik hidayah Allah kita akan mempelajari karena lebih rinci lagi tentang satu peristiwa besar yang disebut dengan Fathu Makkah. Ketika akhirnya sesudah Nabi kita meninggalkan Mekah kurang lebih 8 tahun, datang kembali ke Mekah untuk menguasai, mengislamkan Mekah, dan bahkan menghancurkan patung-patung yang berada di sekeliling Ka'bah, yang jumlahnya sebanyak 360 patung. Itu akan habis karena dibuang, lalu kembalilah kepada agamanya Nabi Ibrahim, yaitu agama tauhid, nyaranya kada ada lagi syirik. Mudah-mudahan dengan taufik hidayah Allah kita bisa karena mempelajarinya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi wa ala kulli sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah.